Nyob zoo, zoo siab tau txais cov niam cov txiv, tsoom phooj tsoom ywg nej txhua leej txhua tus los koom kuv Thaj Mim Koom Txuj Xyooj na, nyob rau hauv nroog Txaib. Hnub no kuj yog lub 6 hli 11 2025, sij hawm thaum 6 moos 20 PM nyob rau xeev Minnesota na. Ua ke no kuv coj peb los mus koom saib tej xov xwm nyob rau hauv xeev Minnesota rau ntawm kuv Thaj Mim Koom Txuj Xyooj na. Kuv yuav coj peb los mus koom saib tej huab cua nyob hauv Minnesota, xov xwm nyob rau hauv Minnesota thiab. Rau ntawd lawm ces yuav tham txog tsheb recall rau Honda Accord. Tom qab ntawd ces tshaj tawm tej lag luam nyob rau hauv nroog Txaib rau peb cov niam cov txiv koom mloog ua ke. Ua ke no no ces kuv coj peb mus koom saib tej huab cua nyob rau hnub no na. Hnub no kuj yog hnub Wednesday, ces hnub no kuj muaj qee suas pos huab, hnub no qee suas los nag. Lub sij hawm tam sim no nyob rau nraum zoov no ces kuj yog sov li ntawm 73, qhov txias yog 60. Lub sij hawm no kuj los nag li ntawm 90% na. Mus rau tag kis Thursday thiab Friday kuj yuav los nag li ntawm 50, 70% thiab. Ces tag kis nag kis yuav sov li ntawm 60, 70. Nyob rau hnub Saturday yuav sov li ntawm 68, qhov txias 50, pos huab na. Ces kuv saib cov huab cua nyob rau hauv nroog Txaib ces kuj pom li no, qhia rau peb cov niam cov txiv. Thaum peb paub lawm ces peb thiaj li yuav paub tawm rooj mus outdoor tej ntawd thiab no na. Rau no lawm kuv coj peb mus koom saib tej huab cua nyob rau txawv nroog rau peb koom ua ke na. Nyob rau hauv Amelikas teb kuj yog loj loj dav dav ces saib tau li cas peb kuj koom li ntawd thiab. Nyob rau sab West Coast, xws li yog nyob rau California, Sacramento, San Francisco, sov li ntawm 70, 80 tshav ntuj. Los mus rau sab Central Valley, Fresno, California, sov 95 tshav ntuj. Mus rau San Diego thiab LA, sov 79 tshav ntuj. Mus rau sab pem Oregon thiab Washington State, sov 60, 70 pos huab. Los mus rau sab Central hauv Amelikas teb na, nyob rau Colorado, hnub no sov li ntawm 80 tawm na, los nag 70% thiab no na, ces kuj los nag loj thiab kuj muaj los lawg thiab no na, nyob rau sab ntawm qab teb hauv Colorado ntawd. Los mus rau Nebraska, sov 90 tshav ntuj. Mus rau Missouri, Kansas City, Kansas, sov 80 tawm pos huab. Hla los mus rau sab tom Salt Lake City, Utah, sov 98 tshav ntuj. Los rau Des Moines, Iowa, sov 90 pos huab. Rau no lawm kuv coj peb mus koom saib tej huab cua nyob rau sab qaum teb ntawm teb chaws Amelikas na, xws li nyob rau South Dakota thiab North Dakota, sov li ntawm 70 tawm pos huab. Mus rau sab Green Bay, Milwaukee, Wisconsin, sov li ntawm 80 tawm los nag 50%. Mus rau sab Detroit, Michigan thiab Chicago, Illinois, sov li ntawm 80, 80 tawm tshav ntuj thiab. Mus rau sab tim East Coast na, xws li nyob rau sab New York, New Jersey, New Hampshire, sov li ntawm 80 tawm tshav ntuj. Los rau tuam ceeb Washington DC, sov 80 tawm tshav ntuj thiab. Rau no lawm kuv coj peb mus koom saib nyob rau sab South Carolina thiab North Carolina, Charlotte na, sov li ntawm 80 tawm pos huab. Mus rau Pennsylvania, sov 80 tshav ntuj. Hla los mus rau sab Alaska na, nyob rau ntawm Anchorage, Alaska no ces kuj sov li ntawm 59 tshav ntuj. Los mus rau sab nram qab teb ntawm teb chaws Amelikas, xws li yog nyob rau Texas, sov 78 los nag 75%. Mus rau Atlanta, Georgia, sov 80 pos huab. Mus rau Oklahoma, sov 70 tawm pos huab. Mus rau Arizona thiab Nevada, sov 105, 108 degree no na. Mus rau sab tom south hauv teb chaws Amelikas, xws li yog nyob rau state Florida thoob plaws na, so li ntawm 88 los nag rau 15% thiab. Mus rau sab nram Hawaii no ces kaj so 60 tawm na, ces pos huab. Dhau no lawm kuv coj peb mus koom saib tej huab cua nyob txawv teb chaws rau peb koom ua ke na. Xws li yog nyob rau Canada, hnub no so li ntawm 60 tawm pos huab, mus rau Brazil so 80 tawm tshav ntuj, Argentina so 75 los nag 60%, Mexico so 70 tawm pos huab, nyob rau sab EU, nyob rau sab EU Fab Kis teb, mus rau Askiv teb, mus rau Italy, Germany na, so li ntawm 70, 80 pos huab, mus rau sab Russia thiab tuam ceeb Kyiv Ukraine, so li ntawm 60 tawm muaj qee suam pos huab, qee suam los nag li ntawm 60%. Hla los mus rau sab South Africa, so li ntawm 98 tshav ntuj, mus rau sab Malaysia, Indonesia, so li ntawm 70 tawm los nag 50% thiab no na. Mus rau Australia hnub no so li ntawm 60 tawm pos huab. Hla los mus rau sab Suav teb Beijing so 90 tshav ntuj, nyob rau Nyij Pooj teb so 70 tawm pos huab, mus rau sab Kaus Lim Qab teb so 79 pos huab, Taiwan so 80 tawm los nag 70%, mus rau Singapore so li ntawm 80 tawm pos huab, los mus rau sab Bangkok Thaib teb so 80 tawm los nag 85% no na. Los nag loj kawg nkaus li na, nyob rau sab Thaib teb mus rau li Nplog teb los tib yam na. Nyob rau tuam ceeb Vias Cas Nplog teb hnub no kuj so li ntawm 89 los nag 70%. Mus rau Xeev Khuam Phoo Xab Vam thiab Luas Pab Npas Nplog teb so li ntawm 70 tawm na los nag 75, 80% thiab no na. Los mus rau li Nyab Laj teb Hanoi, mus rau Philippines teb Manila, mus rau Hong Kong so 80 tawm 90 los nag li ntawm 80, 95% thiab no na. Ces mus rau sab Israel, Iran, hnub no kuj so li ntawm 112 degree na. So kawg nkaus li nyob rau sab tom Iran thiab Israel na. Ces dhau no lawm kuv coj peb mus koom saib tej xov xwm nyob rau hauv xeev Minnesota. Qhov no kuv yuav tau muab nws tshaj tawm rau nej cov niam cov txiv tej me tub me nyuam kawm ntawv tas high school lawm, nej ho xav nrhiav hauj lwm ua, tseem muaj hauj lwm qhib rau summer season thiab no na. Mus rau nyob rau ntawm McDonald restaurant, Walmart, Aldi, mus rau Holiday gas station, lawv kuj muaj hauj lwm part time, full time ua no na, qhib na. Es nej mus ua cashier los tau, mus teeb khoom los tau no na. Es no ib qho kev tshaj tawm rau cov niam cov txiv cov tub cov ntxhais nej txhua tus, nej cia li mus tom lawv cov tab laj ces nej mus tso application xwb na. Thaiv no rau nej txhua tus. Dhau no lawm kuv coj peb mus koom saib tej nyuag stock market nyob rau hnub no na. Hnub no ces nej cov twv nyiaj ces nyiaj poob tag li lauj, yog rau qhov tias hnub no kuj yog twv tsis laib nyiaj li na, nyob rau cov trade mas nyiaj poob tag li. Nyob rau Dow Jones 0.03% nqis no na. Nasdaq 0.50% down, S&P 500 0.27% down thiab no na. Kub hnub no nce na, kub na, kub nce lawm na, kub nce li ntawm 1.25%. Ces kuj yog ib ooj no yog 3385 lawm no. Ces nce me ntsis xwb. Nyob rau cryptocurrency Bitcoin hnub no poob lawm li 2% no na. Ces thaiv no rau peb cov niam cov txiv, nej paub lawm ces hnub no nej twv nyiaj ces poob li na. Ces nej tsis laib nyiaj hnub no na. Ok, kev tshaj tawm na, kev tshaj tawm nco ntsoov, yog nej hnov kuv tshaj tawm lawm no ces txhob mus tawm rooj na, ok. Txhob mus koom nrog, yuav nyiam yog leej twg ua dab tsi los xij peem na, nej txhob mus koom thiab. Yog yus khoom khoom ces nyob twj hauv tsev na. kev tshaj tawm nyob rau hnub tim lub 6 hli ntuj vas thib 14 2025, lub Saturday yuav los no na, nyob rau pem tsev dawb President Donald Trump administration lawv kuj yuav ua ib qho parade celebrate 250 xyoo cov thoj Amelikas yeej teb chaws thiab. Tsis tas li ntawd los lawv kuj yuav celebrate Donald Trump lub birthday no na. Nyob rau pem Washington DC ces lawv kuj yuav tua phom tsav tsheb ua show txhua tsav txhua yam no na. Ces tib lub sij hawm ntawd no ces cov Amelikas, cov lawv pab thuab Donald Trump lawv qhab nab no ces lawv kuj yuav sawv tawm tsam thoob plaws Amelikas teb no no na. Mas tsis paub tias seb hauv peb zos no ne, downtown Minneapolis thiab Saint Paul ne lawv puas ho tawm tsam li cas, tiam sis qhov no tseem tsis tau paub. Lawv kuj tias yuav muaj ze li ntawm 200 qhov location tib neeg yuav tawm tsam Donald Trump qhov policy no na. Es nej leej twg ho pom tej ntawd los yog li cas no los nco ntsoov txhob tsav tsheb tawm rooj mus rau nram tej qhov lawv neeg coob coob thiab. Qhov lawv tawm tsam no mas lawv hais tias in the United States of America, no king no na. Peb tsis muaj huab tais. Ces tam sim no peb tus nom sawv los ua nom xyoo 2025 no ces yeej yog coj ntuj coj tsiv thiab. Nej twb pom lub vij tas no li hnub Friday, Saturday, Sunday ntawd ces lawv tawm tsam nyob rau nram California, Los Angeles thiab Santa Ana thiab no na. Ok, nyob me ntsis tom San Jose thiab no na. Ok, ces qhia no rau peb cov niam cov txiv. Hnub vas thib 14 ntawd ces tsis muaj dab tsi los nyob twj hauv tsev, nyob rau qhov safety thiab na. Ok, tsis tas li ntawd los yog nej ho tawm rooj mus tab laj tej los kav tsij npaj mus no ces mus muaj khub thiab, es yus txhob yog mus yus ib leeg na. Ok, ces dhau qhov no lawm no ces no yog ib qho xov xwm phem thiab yom, nyob rau hauv Minnesota no na, nyob rau hauv Saint Paul no, xov xwm tshaj tawm thaum lub June vas thib 7 no yom, June vas thib 7 ces tau li plaub hnub tas los no na, muaj ib tug tub Hmoob hu ua John Yeeb Khab, 40 xyoo los yog 43 xyoo ntawd, nyob rau hauv Saint Paul no thiab no na. Nws kuj tsis khuj yuav poj niam li thiab tiam sis mas kuj yog tias lub hli no ces nws kuj nrhiav tau ib tug girlfriend thiab no yom. Ces qhov ntawd yog li ntawd ces John yog ib tug neeg thaum nws tseem hluas, nws kuj muaj ntsis muaj kev phom sij txhoj puab, muaj mus qhov taub me ntsis li ntawm ob peb xyoos. Tom qab ntawd ces nws kuj los nyob normal li 30 xyoo. Ces npaj no los mus rau li ntawm lub 6 hli no vas thib 2, 3, 4 ntawd ces nws kuj yuav nws ib tug poj niam nyob rau hauv Saint Paul no. Ces thaum nws yuav nws tus poj niam rau li vas thib 6 ntawd los 5, 6 ntawd ces nws kuj zoo siab kawg li, lawv kuj celebrate nws qhov marriage ntawd zoo kawg. Rau qhov ntawd lawm ces overnight tag kis ces nws kuj sawv los nws kuj los tu vaj tu tsev tu qab vaj tsib taug tej thiab no yog the next day na. Ces npaj no thaum nws tu tej nyuag khib nyiab lauj, outside lauj tej ntawd ces muaj ib co Amelikas tuaj, lawv hnav khaub ncaws uniform tham ma das xwb na yom, casual, li hnav tej nyuag ris cowboy tham ma das. Ces lawv tuaj ces lawv kuj tuaj nrog John tham nyob rau nraum zoov me ntsis ntawd hais tias John koj ua dab tsi thiab xwb no ces nws kuj tias wow, nws nyob zoo, tu tau vaj tau tsev tu khib nyiab xwb. Ces lawv tias nws ua dab tsi, nws tias o ya, peb me ntsis ua si nag hmo ci nqaij noj thiab ua me ntsis tshoob tej xwb no yom. Ces npaj no ces tham li ntawd tas ces lawv kuj show lawv daim badge uas ICE rau John. Ces mas no ces lawv kuj tias thaum John tseem hluas ntawd lawv tuaj nrhiav John ces lawv xav nrog John tham. Ces npaj no lub sij hawm ntawd ces lawv muab John ntes mus lawm no na, nyob hauv Saint Paul no na. Ces mas thaum lawv muab John ntes mus lawm ces John poj niam kuj tsis ua tsis tau dab tsi. Ces npaj no li 4 xuab moos 6 xuab moos tom qab ntawd ces npaj no John poj niam mam li hu no ces ICE kuj hais tias lawv coj John transfer mus rau nram Arizona lawm. Ces tas li ntawd lawm xwb na. Tej zaum mas lawv yuav muab coj mus rau nrad ces yog muaj neeg txaus ces tej zaum lawv yuav muab xa mus Nplog teb. Qhov no yog qhov tias maybe no na. Qhov no tham li no rau peb cov niam cov txiv. Kuj yog ib qho xov xwm tsis zoo li thiab na yom. Ok, dhau no lawm, tham txog tsheb na, tsheb no ces yog ib qho tseem ceeb. Hnub no kuv kuj yuav tham txog me ntsis li ntawm Honda thiab Acura na. Xov xwm tshaj tawm los ntawm Honda thiab Acura muaj li 300 txhiab lub tsheb nyob rau North America. Ces nws muaj qhov recall xws li yog lub tsheb 2024 25 Honda Pilot SUV, lub tsheb 2024 25 Acura MDX SUV, mus rau lub tsheb 2024 25 Acura TLX lub S model no na. Ces qhov teeb meem no mas hais tias peb hom tsheb no tsav tsheb rau ntawm kev mas nws kuj yog tuag tuag cav thiab. Thaum koj nres teeb liab los stop sign no ces nws kuj tshee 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 ces nws tuag cav li lawm no na. Ces tsuj roj los nws yeej tuag nws li. Ces qhov teeb meem ces kuj muaj tej tsheb no sib nraus lauj, tsoo ub tsoo no lauj tej ntawd thiab no yog muaj accident tom tej kev thiab. Ces lawv mam find out tau hais tias, o, yog lub no fuel injection electronic control ntawd nws tsis xa roj tuaj na, ces npaj no nws thiaj tuag tuag cav no na. Thaum koj tsav tsheb saum kev nres teeb liab stop sign, even koj slow down los nws yeej cia li tuag cav li no na. Ces qhov no ib qho teeb meem rau cov tsheb no thiab. Es yog thaum nej hnov lawm no ces nco ntsoov hu rau tom dealer Acura thiab Honda na, es lawv yuav check koj tus VIN code number ntawm 17 digit code. Ces thaum lawv check lawm ces match koj lub tsheb lawm ces lawv yuav replace koj lub fuel injection electronic control unit ntawd no na, lawv yuav hloov lub unit ntawd tawm. Es nco ntsoov hu rau dealer na, es koj mam li tsav lub tsheb. Yog koj muaj lawm ces txhob tsav lawm, xa mus rau dealer ua ntej na. Ok, no yog ib qho recall. Ok, tas ntawd lawm no ces kuv kuj tsis muaj ntau thiab, muaj, yog koj xav yuav lub tsheb tau Toyota, tsheb qub tsheb tshiab, Tuam Yaj muag tsheb tim Nplog Dias Toyota na nyob rau Broken Park. Tuam Yaj yog ib tug neeg paub txog tsheb zoo, nws kuj yog ib tug neeg siab ntev. Koj xav paub txog lub tsheb zoo tsheb phem nws qhia tau rau koj tag nrho. Es koj hu rau Tuam Yaj, koj qhia tias koj hnov los ntawm Tommy Koom Txuj Xyooj show no na, ces nws yuav muab discount rau koj no. Tus xov tooj yog 612-710-8747 na. Tsis tas li ntawd, yog koj muaj tsheb tuag lawm xav kho tsheb, muaj tsheb tuag lawm xav cab tawm mus kho, los yog koj lub air conditioning ntawd sov lawm, tsis txias lawm, freon tas lawm xav kho, xav tshoj rau kom koj lub AC zoo, tsis hais hauv tsheb hauv tsev, lub caij sov tuaj lawm xav kho air conditioning hauv tsev hauv tsheb, txhob ua siab deb, hu xov tooj. Kuv muaj cov mechanic muaj lab kho tsheb tuaj kho koj lub tsheb tom tsev los tau. Yog koj xav paub kho tsheb hu xov tooj 952-820-5052 na, 952-820-5052. Ces hnub no kuv tuaj ntsib peb cov niam cov txiv, ces muaj lub sij hawm li no tuaj ntsib nej txhua tus xwb. Vam thiab cia siab tias nej cov tuaj tshiab los nco ntsoov nias subscribe rau kuv thiab, nias taub teg rau kuv thiab na. Es yog kuv ho muaj yam tshiab los nej thiaj li nrog kuv paub kuv pom thiab. Es nco ntsoov tuaj txhawb nqa kuv thiab lub hom phiaj yog kuv yuav sim kom peb muaj ib qho channel tham txog tsheb, es kom nej cov paub los haj yam zoo, tsis paub ces nej los caum kuv ces nej thiaj yuav paub txog tsheb no na. Es kuv zoo siab tuaj ntsib nej txhua tus, es mam li sib ntsib dua tag kis the next video thiab no na. Sib ntsib dua.